Салам пултӑр. Эпӗ паян лавккара пулнӑ. Мӗнле Норвегире апат-ҫимӗҫ тӑрать тата урӑх таварсем. Манӑн санпа 500 крона пулнӑ е 3500 тенкӗ. Эпӗ тӗрлӗ япаласем илтӗм, апат-ҫимӗҫ тата халь хаксем кӑтартатӑп. Ку пулӑ вӑлчи, треска вӑлчи. Вӑл 10 крона тӑрать е 70 тенкӗ пулать. Ку скумбри икӗ банка. Ку 10 крона тӑрать е 70 тенкӗ. Ку йогурт. Вӑл 12 крона тӑрать е 80 тенкӗ пулать. Ку гриль-пӳлсӗр е сосиска. Вӑл 22 крона тӑрать е 150 тенкӗ пулать пӗр килограмм. Эп хунар илтӗм. Вӑл Вӑл 50 крона тӑрать чакарупа е 350 тенкӗ пулать. Кайран эпӗ сельдь илтӗм, пылак соуспа пӗр банка, пӗр килограмм. Вӑл 22 крона тӑрать е 150 тенкӗ пулать. Кайран эпӗ ананас банкӑра илтӗм. Вӑл 10 крона тӑрать е 70 тенкӗ пулать. Кайран эпӗ горчица илтӗм. Вӑл 10 крона тӑрать, 70 тенкӗ. Эпӗ хаклӑ мар таварсем илтӗм. Ку какао 22 крона е 150 тенкӗ пулать. Ку мандаринсем банкӑра, консерв. Вӑл 6 крона тӑрать е 50 тенкӗ. Ку куккурус консервлӑ. Вӑл 5 крона тӑрать е 35 тенке пулать. Ку хӑмла ҫырли варени, пӗр банка, пӗр килограмм 17 крона тӑрать е 120 тенкӗ пулать. Ку хура ҫырла варени, пӗр килограмм, 15 крона, ку 100 тенкӗ пулать. Ку ҫӗр ҫырли варени, вӑл 14 крона, ку 19 тенкӗ пулать. Ку. Кофе Nescafe Гуль. Ҫемҫе упаковка 100 грамм. Вӑл 35 крона тӑрать. Е 300 тенкӗ пулать. Ку вермишель 5 крона тӑрать. Е 35 тенкӗ пулать. Ку сӗт шоколачӗ 200 грамм. Вӑл 19 крона тӑрать е 130 тенкӗ пулать. Ку тӗттӗм шоколад, хура шоколад. Вӑл 10 крона тӑрать е 70 тенкӗ пулать. Ку хунар илтӗм. Вӑл акципе тӑрать 50 крона е 350 тенкӗ пулать. Ку пулӑ, тунец Сбербанка 6 крона е 45 тенкӗ тӑрать. Ку рис ланч. Ку рис води пӗрле варенипе. Кунта кашӑк пур. Вӑл 10 крона тӑрать е 70 тенкӗ пулать. Ку чей 13 крона е 100 тенкӗ пулать. Ку кӗленче банки, ку Nescafe Гуль. Вӑл 70 крона е 500 тенкӗ пулать. 200 грамм кунта. Ку сӗткен, апельсин сӗткенӗ 2 литр, 12 крона е 19 тенке пулать. Ку чӗркеч. Чӗркеч вӑл 15 крона е 100 тенкӗ тӑрать. Ку 4 батарейкӑсем 10 крона тӑрать е 70 тенкӗ пулать. Ку сервелат. Сервелат вӑл акципе 11 крона е 77 тенке пулать. Ку майонез. Вӑл 10 крона тӑрать е 70 тенкӗ пулать. Тата эпӗ илтӗм раштав ҫуртасем. Вот уяв ҫинче. Вӑл 40 крона тӑрать е 300 тенкӗ пулать. Пӗтӗм сумма манӑн 3200 тенкӗ тухнӑ. Тата ҫак сумран манӑн тата. Минус налук 15%. Тата манӑн 2500 тенкӗ тухнӑ.